Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong siapa? Homsul Cingire alias Batuk Baru. Oke. Ya, sorry ke bro, pada terus kabeh ya, awake rambute, lambine, tase, katoke, aduh. Tapi tidak dipermasalahkan itu. Oke bro, sekarang aku lagi nang distro Cingire, yaitu nanti nang Gombong. Oke. Ge, jare ge, baru dulu malah langsung. Oke, ge, mikir diralat ya, mau tak skip. Ya, jadi ge sudah mulai memasuki bulan Desember alias akhir tahun ya. Jadi Cingire akan memperbanyak merchandise-nya, yaitu berupa kaos, berupa topi, berupa tas. Oke, ada yang baru, ada yang new, yaitu tas lempang kayak gini ya. Oke, bahannya tidak terhiraukan lagi, sangat mewah, sangat mempesona. Dan juga banyak lagi merchandise dari Cingire, yaitu berada di Jalan Yosudarso nomor 210 Wetan Pasar Gombong ya. Dari barat kita ambil kiri jalan, dari utara kita ambil kanan jalan. Ya, oke baik. Langsung baik ya, kita akan Q&A alias bertanya dijawab. Baik, bersama sang kasir tercinta. Oke baik. Bersama kasir tersayang, terindu, terikan ya. Langsung baik kita paranin atau kita kunjungin. Kunjungin kayak wong riang dikunjungi. Sorry, kita jemput. Oke, kita ikut. Sebelum kita ke kasir, kita lihat merchandise-nya dulu. Tapi aja sih, isi pada kosong. Supaya dilanjut nak wis akeh wis babak nak wis lengkap. Kita langsung saja ke kasir. Oke guys. Oke, kita sudah di area kasir, yaitu berupa Cingire. Itu ada apa kayak ya jenenge ya? Pelalen lah. YouTuberku pelalen. Disuruh apa? Langsung baik. Bersama. Halo, selamat malam, selamat menjelang akhir pekan atau akhir tahun. Kita akan memperkenalkan lagi. Kemarin sudah pernah vlog sama dia, tapi mungkin kalian sudah lupa, soalnya kalian sudah pada tua. Baik, langsung baik kita perkenalkan. Nama kamu siapa Mbak? Yang keras ya. Gak apa-apa. Dewi. Nama kepanjangannya apa? Dewi Hobusulsari. Aku meleleh guys. Aku digombalin sama kasir Cingire. Ya tahu sendirilah, aktor lah ya. Aktor alias ya maaf pengen artis bro. Langsung baik takon maning ya. Kamu sebelum aja mengkono shit, boleh tanya umur? Enggak. Rodi? Enggak lah. Oke, ya wis kayak di lancangi baik. Asal kamu dari mana Mbak Dewi? Hah? Asal Dari tempat Bandung tinggal. lah. Ya enggak, emang ya kalau orang lagi kasmaran senengnya bercanda mulu. Nah, itu orangnya kasmaran nih. Gua wong bias ini. Situ jadi puring. Kenapa, Kak? Puring ge cap ya wong ge. Bokanan nang tiang, kertas, templekan, gambar foto. Dures.wc. Puring tamatan di, Mbak. Senkat Pelayaran di. Senkat negeri 1 Puring Puter. Oh, puring pelajaran sing tahu sekolah nang kono, inget wong kiye tahu bolos apa ora? Ora lah. Tahu nakal apa ora? Ora lah. Tahu baju apa ora? Ora lah. Tahu gembelangan apa ora nang dalan? Oke, langsung pertanyaan kedua, tahu ketiga atau keempat atau Masa aku ora arep nang panik. oke. Siki oke. Saurunge kerja nang kene, wae wis kerja nang ndi bae? Nang Malaysia. Nang Malaysia. Nang kelambi. Nang toko panganan. Itu suka dukanya gimana, Mbak? Dia benar-benar. Ya salah satu aja contohnya. Sudah. Salah satu saja. Salah. contohnya.
suka bae jadukane melas bae. Ya sing suka ya sing nulis kita ya. Terus ya selain itu semua orang bekerja ya pengennya duit. Maksudnya ada kenangan apa di pekerjaan itu, ada ya memori apakah yang bikin kamu tidak Ya bisa sing lupa. paling berkesan ya di Malaysia. Berapa tahun di sana? 2 tahun. 2 tahun. Tidak hanya bekerja, kamu ada perasaan apa lagi ketika lagi jauh dari negara sendiri? Hah? Ya perasaan Orang Genae, orang Genae. apa sih Mas? Ya apa mau jawab ya mau jenenge. Bro tak berfaedah ya kayak gitu ya bro. Oke, ya iku langsung bae. Oh ya maning ge panik berbobot. Wi, Buat apa Mas? buat jeneng aja. Orang lah. Hah? Orang wedon ya Ayu ya. Ya ana lanang sing ayu. Masa? Ana. Masa kok. Kayak apa? Nanggap Mas. Tuh, kamu karo dari deket kayak balon. Hahaha. Ora. Kamu kalau dari deket kayak ibu. Iya dong. Berarti kamu kayak anakku. Iya, berarti aku anakmu. Halo ibu. Jangan di sini guys kalau mau gituan. Oke, anak rombongan dari mana ini? Nggak tahu, kita lihat ya. Joget, joget. Iya, iya. Nyanyi bro, nyanyi. Hei, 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 hei. Gak pakai ketan. Sakit. Wangon, dia kecempira kayak ge, kejampira. Katesuk ya wis sugih duit. Oh, jangan mampir ngene bro. Jenenge siapa mas? Aki ge. Dembos ge. Terus. Ge, siapa weh? Mantep banget ya, mantep, keren. Ge ditanggap maning ge tenang bae nek juragane ge. Ge juragan ge. Oh yang kok gampang, ge mlebu nang vlogku mas. Iku kon mlebu nang YouTube Rika Padam mosek kon gawe musik maning kan rame king kok ge sing ngibing ge. Oh sip lah. Bangun kabeh ge berarti. Wes. Ki anu komunitas ya apa anu pancen dheweke. Jos banget ya, mantep ya, keren. Udan-udan ngeliat rezeki lah. Ya rezekine nah. Ya. Ayo.